Tala Fou iauli o Tala Fou o le tio Polenisia. O leo le ofisa o leo ia whenga. Na tali ane i le wala au o le ainga mai a le sa. Le ana whaate ia i le afiafi pō na nafi. I le si itawa atu i ai o ni tangata na malanga atu i le taawale van. I le mōli mau o le tamai ai o ane na o tātou whisilingia. O lana whanau la iti o na o le tau whetuli mo whe e i le fefe. Ina o langona le pā o le whana. O le tau ai atu o le lātou whale i maa. Ma tete mua i lo lātou ainga le whaate i te i o leo siwhainga. E siliel se fulu tangata na iai i lo lātou whale i lea taimi. O ia malonto o lua malana whanau teine. Ma whanau o lana whanau lea sana o le whe e i le fefe. Na lātou wala au leo mo se fisosoani. Mo o ane ai leo e to alua o le ofisa o leo i a whenga. Peta ia leise isi nā whaina i maa na tau ai atu ai i alo lātou whale. Vanga nāla lātou taawale. Sa oso i tua male awala. Ai, o le whaamata ua whaia i lona ainga e le fau. E pe o le lui atu pe mana nao. E oe au maitanga tolo lātou nu e susunu lātou. E pe o na mori mawina e le tamā o le ainga. O tā ua el tamā e a fua mai i lau ele o le malo. O lo o lātou no folisi ai. Mai sa amata tutongi a lātou lisi i le tangata sa whaapea o ia e ana nā whanua, peitai. Muli ane. Mo o atu le lātou mta upu le a tau lisi o whanua, i le ofisa o whanua le malo. Ma le toi tutongi ai lo se lātou tupe i le tangata sa o lātou ulua i whiutanai, i le whanua lea. Ele i maua se tātou sota inga i le tamana tutongi ei tupe le ainga lea, mai o lo o tātou tāo fia lono swafa, peitai. O tā uel tamai ai ane, ua whiutana i sao ai nei lava lātou, ma le ofisa sili o le pūlenga o whanua le malo. Ai ua i lima o leo le lātou mta upu, ma whaamaonia mai le ofisa o leo i a whenga, o lātou na tali atu i le wala awane i ale sa. Ai o whaamtalanga uma, e whaamatu umai e le komisina e tu sai o le alau mea. O se taimi maua mai se tali mai le ofisa au tui e pia pe ono tātou silingi ai, le sui komisina o leo. Pe ua iai nisi ua mōlia i lea whainga tau whaamatau, ai pe whaatu la whanoina fo i le la au malo sina whaapā ai, i le si o manga o lea ainga, ma folanga whaamatau na lafo, ai o le saonga le mu o le ainga i pe ono lātou wala a wai leo, mo se fisosoani. E tolu i tu whaamasino le mata upu al HRPP whaasanga, i le fonga whetalai o le mota na whinau i lumo o le whaamsino sili, Justice Perese, i le asolulu o le vai asonei tolu sfulu aprila. E tolu fo i vaenga le tula fono wha vaenga 5 valu pui tasi, 5 valu pui lua mal vaenga tasi oiva pui lua, na mafuli i ei whina unga i tu whaamasino i ei tolu. O le mta upu leo lo tua i ai le HRPP, e soli tula fono le palota le fonga whetalai o le mota. Le sunga pali ili o ta eumas pau, i le palota le na pasi ai le teuteunga, o le vaenga o tula fono wha vai o Samoa, i a februari lua ono lua o lua 5. Po le Constitution of Samoa, the Amendment Bill o lua 5, na taunu uai whai ungol palota i le tolu ono i le sifulu ono. Peita el whamasinongan tato mōli mawinai e tofu lava le tu whamasino o i tu e tolu, malo ia palangi mai fafo e au fia i le lātu loa tu lai mo le whongwhetalai o le loia sili ma le tu le HRPP. Mai tawina fo i le tultuli loa lava o le vaenga 5 valu pui tasi ma le 5 valu pui lua o le tula fono. Vaenga 5 valu pui tasi o tala noa i le pasia lava e le fono faitu la fono o ana mata upu e faipule o iai le taimi e whaapalota e se mata upu. Vaenga 5 valu pui lua o mafuli iai le whinau alo ia le HRPP o lo whaapea mai e le palota le fonga whetalai po lona sui e se palota e sa ili ai se whai unga vanga nā ua tutusa palota ona whaato a palota leo le fonga whetalai mo se taunu unga o le namta upu wha palota. Peita e le vaenga tasi o iwa pui lua o le tulafono wha vai o lo whinau mai ai lo ia a le fonga whetalai o whaapea mai o le wha mao ninga a le fonga whetalai o se pili ua pasia i lalo le pui tasi o le whaai unga fo i le nā. E le tatau ona whasilingia i so se whaamasinonga. O whaatali nei whaai unga le fionga le whaamasin sili, Justice Perese. O tuato le poto whaamasino lea na whiutana i ailo ia o tūlai, mo le sunga papali i sia whike au le vai sonei. O vaenga umalawa ia o le tāpenanga,
Mo le whaamsinonga o le sunga pali isia I tua inga o lona sotanga I le maliu o le Professor America Samoan Caroline Garban ia iuni lua o lua whāna mawatua I le tino I le maota o papali I vai vaseuta. Peitai o le toe val a wai o le mta upul vai a sanain tātou silingi ai le tamaita ilo ia o tūla e mō papali I sia le fionga unasa iuni sa polu I whafo mai o le potu whaamsino. I le la sanga wo o ia le li poti whafo mai o lo whaatali ia le whaamsinonga. O lana tali, sa ta o fiel kom sina langolango o mtanga luenga o leo leo mfalpuipui, le sunga afamsanga Samuelu, le li poti a le fomai. O le fomai lava le na le sunga le ausa Dr. Takena Seri, eva aia pango tau le falpuipui, na va aia tuai fo ima papali isia, ua whaalua o na va aiai, peitai. Ua taatia fo ilan tal sanga e whaamatua ne ai whaamomonga whaapea, mola na ia fo ipito la au, mai o le tūlanga fo ile na lea ua iei nei. O le sono o masina nei o meu to e tu ua tu iei leisi vaenga lea o le tāpinanga mo le whaamsinonga au tū, e au fiai le li poti whaafo mai o le o tua ia. Tala turi loa le tau o le swau ule nei fo i masina o me lo nā Samoa mua, pe antuina mai lalo le whautuanga mtanga luenga o tupe. Ua pa ua nei le fitu tesi ma le lua sene le lita pensini, 5 tesi ma le fitu sene wa pa ua le lita kiso. Ma tau nuai I o la tau fau. Mo le masina le nei o me, e o atu ilona whaai unga. O le pensini e tolu tala ma le lua sene le lita. O le kiso e tolu tala sulu tasi sene ma le kalasini. E lua tala fitu tasi sene I le lita. Tala nala o le tio polensia le nei au li swapoponga le tau le 5 I le fiafi.